Arkanor zobinor mazé koumoré maredde tállai tuáñra duñri zaiyóre de asé koumoré héen goríba, oon goríba, koumor muúntu tíaiba, larái lorút goríba, soóñca goríba. Héçe buzótte ar hodúne zaiyóre Mogoré lagai dibogói. Ekkán. Ar tuáñra moijjó fúrai giyói, no moro, no moro de manúic íbaré dabai gorá foré. Hoto de kissú zorurot táke, dabai gorí no fari, adá dabai de gorí no fariyóre héddur mori zaibagói. Duk faile. Kiyá? Tuáñra ekulóiyo, Bengalor ekulóiyo aiyóre honó tuáñra dabai ocúd goríyóre tuáñra zindigi basai faribá de héndilla nái. Tuáñrare okuló koume táito no dibó. Ziyót estemal óiyo, híyot essá tanik tuáñre gon laibolla bóliyoré morhaba dibo de. Ziyót estemal óiyo híyot tuáñre essá tanik gom laibolla bóliyoré tuáñre híyot mazé giya dibo. Tali dibo, tali baijjaibo bekkíne. Tuáñttú gom laibo e sula. Añáre bol dedde bála, okultú zaiyóre lagai di tuáñre ekkuare céc gorí félaibo. Céc gorónor baade dui ekzon basi táibo de hín, na hékule dabai gorí faribá, na ekule aito, ekule koum uçíto dibo dabai goríbolla. Toi tuáñra eto dóilla nuksan kiyá há forer? Tuáñra ekkuare háñzi zogói, luwai zogói, sílap fori zogói, morom fuai efán tolat goli zogói. Tuáñrattú hámaka koume no saádde óile tuáñra balazuri dec azad goríyóre koumoré di faribá né? Zatiye no saádde óile ehón ekká musibotot, muúnti musibot beci dahá zar, bekkíne dekér. Mog bagi din bodin ekkás hámela gorédde ín beggúne dekér. Mondur uzu, Bosidongor uzu, Rasidongor uzu, Mog bagi din bodin ekká hámela gorédde ín beggúne dekér. Te elakar mazé musibot óibo, ín beggúne dekér. Maiyafuaindóre nuksan goríbo, morotfuain guli maribó, guná ari loibó, guná dine háille gañri félaibo, dóri loi zaibo, mari félaibo, ín goríbo de ín beggúne dekér. Héndilla ottór mazé tuáñrare estemal goríbolla ítara tuadde óile, gon laadde óile gorógoi. Tuáñrattú gom laadde óile tuáñra gorógoi. Mana nái. Gom laanir dabai hoto dóilla asé, to gorógoi. Ar zodi no, ítara añáráre etodin sóoilto bóliyoré añára boóut dhíla gorí faittám, no sóoile bóli te ze sáki eisá táki goi. Toi zar morunga hoban zar kuaicé te morok. Zar kuaicé te morok, héçe yó Allah basainnáre basai félaibo. Aiyók, Mog aiyók, zulumi gorók, ambelok koume. Koume ambelok, ambelok hoóde, gai goru só arai efán gorí, sóole só arai efán gorí óre guzorok. Ó bazire, mazire, more maijjé de, haicce de, dóijje de, sijje de, faicce de, iín goríle, uáin ki feçottú uggúa oin zoli uçíbo. Ótoba ene, toi ehón aró hoto dóilla paáth uiththé, ítara asé de no né? Tuáñrattú yó ká gorá foré, háilla ká tuáñra ki koumor dhak loiyóre fara giyó goi de, ebbere beggún tuáñra loi félaiyó né, náki aró maincé goríbar asé de no né? Toi zará ehón hodún uiththé, ítara goró. Tuáñra goríyore zottór mazé, giyan ófo, ítara hoddin goríso, ítarare eri di, zaga yián guñça gosái de, dóro loi zo, yián lo. Toi ítara gile tuáñrar gínoré mari félaibo. Ke tarare háitta goríbolla saibó de tuáñrar gínoré mari félaibo. Tará zile. Toi tale tuáñrare mari no fare fán, moot aile de moi zaiba goi, tuáñra honikka luwai zogói. Sílap fori zogói, tuáñrare hoi udda no fare. Farailla ókkole dhakile yó hanzam mari táikko, Israilor dui. Toh tuáñrare ziíne modot sodot gorér, hítara honó tuáñrare zaito no hoibó, kiyá hoibó mane tuáñrare koume sáan no de de tálla. Ítara honó tuáñrare honódin no hoibó de, tuáñra zaiyóre zanan dogói yián no hoibó hotá. Tuáñrare, ítarare, tuáñrare zodi sáan dito koume, fottí fara fara 20 zon, 30 zon niya uggúa uggúa gáñthi óito. 20-50 bonduk óito, 20-50 bum óito fottí fara fara. Etodine, 3, 4, 5 bosórot. Ehón fottí fara fara, óiccoror modde sengum, ruasu, tabbe, nebbe, tombe, iín asé de. Beçi ain, ar kiccú nái eçe. Toi tuáñrare zulum, zena, ottasari goitté, Mogottú zuit óiye. Kiyá tuáñra iín rakóinna no? Suri di gile bonduk dhikká ehón hoó de manúic. Toi iínor fol hoddin kúb faiba. Óiccoror mur loi zaibói. Óiccoror mur no di ítaró loi zaibói. Uzu gorí añçer de ítaró loi zaibói, beha gorí añçer de ítaró loi zaibói. Loi zai loi zai céc gorí félaiye, mari félaiye, fúrai giyói goi né. Toi beçi ain tanibo hoddin baade. Toi bahara asé de hínottú de asé, Uáinke uçí.